وشاب نشأ في عبادة الله. Am les jeunes-agi, Allah ibarek, i yettɛemmiren lǧameɛ, ur yeshil ara. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt, tiwwura n leḥram akk fetḥent. Wellah ma d ayen isehlen, ay atmaten. Akk les accès ɣer leḥram fetḥen. Mi ad d-tafeḍ un jeune, yekker-d i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu. Yeǧǧa leḥram, yeǧǧa ayen yenfiɛen ara d-iruḥ ɣer lǧameɛ. Yugad Sidi Ṛebbi subḥanahu. Wagi, lɛebd-agi-ni, yekker-d i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu. Deg wasmi yella d ilemẓi, iṭṭaɛa Ṛebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi i bɣiɣ ad iniɣ i les jeunes, ilmeẓyen d telmeẓyin. Kkrewt-d i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ad ken-telḥeq tili n Sidi Ṛebbi yawm lqiyama. U lɛebd iǧehden yellan d ilemẓi acḥal d amɣar, yewwḍen ar umeṭreḥ, yewwḍen ar lmut. Acḥal d yiwen i d-ruḥeɣ ẓureɣ-d nekkini, ay d-ini a ccix, ndemmeɣ, i ndemmeɣ, i ndemmeɣ, ur ɛbideɣ ara Ṛebbi i temẓi, tura iɛedda-yi lweqt. Walamma c'est pas trop tard. Walakin yendem, ini-ak amar ad uɣaleɣ ɣer deffir tura, ad fkeɣ akk tudert-iw i lɛibada n Sidi Ṛebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi win yellan d ilemẓi, iḥmed-it Ṛebbi subḥanahu. Xaṭer d lɛebd izemren ad yexdem leḥram, mi yeǧǧa-t i wudem n Ṛebbi subḥanahu. وشاب نشأ, yekker-d i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi.